Hello, sopi u le nao te ho. Gamlen chungchang thu isei nau ban jong tunin jong chen le gi thu, gam le go chungchang thu hi themkhat kahin jaosah nom in ahi. Koi tabang khat gel hen lang le, ita gamlen thu sei a, gamva thu thang kampil sun gamlen thu sei a, hiche chen le gi lang asei ham tia jong agel, nagel mai thei u hin hiche chu gel pou hitin. Ajeh chu Kukite hi ichen nau gam a lungmong thei lou. Chenna a jong kihol tah a cheng thei lou. Chenna a jong lungmong tah a um thei lou, muntin galdot te ihi. Hiche hi a chu tuni a hi hiche ichen nau igam u, gamlhang sung hi amasa chun Ukhrul District ana kiti in, chule dingpi jong hi Jangmol dingpi a hi ipu ipan igam u ahi toh lhon a ana sei ahi, ana minsah ahi. Kolgam le Phaigam gamgi chin, boundary gamgi chin hijongle, eiho a dinga gamkim ahi. Koi tabang khat asei a le, gam ningchong, gam ningchong, gam ningkoi ati. Hiche ho hi seilouvin kadei ji. Hijongle tuhin akibetna hile, ichen nau gam hiche lhang hi Ukhrul District, tun Kamjong District ahung umdoh kit in hiche hi eiho ipu ipa khosahna, ipu ipa lenna gam ahi. Hiche hijeh chun tunin koi tabang khat asei a le, agam hi ami aumlou jeh a nanthoh ahiloule amang le mang tante, ahitile hiti tante ti jong hi mi tamtah um ding tahsan ahi hin, angailu tahtah jong i um diu tahsan aumin. Hiche langa kona chedoh u le nao hi muntin hi alusuh in. Hijeh chun tunin umdol hi themkhat he hih jongleng, tehse hon ana sei u, themkhat akija ho hi kaseidoh nom in ahi. Tutua kaumnau hi Mollen akitin, Mollen hi K Mollen tia ijah diu ahi. Chule abana Kasung ahin. Chule aban kit a chu Gampal ahin. Chule Haijang ahin, Phungtha ahin, chule Maokot ahin, Matijang ahin, chule Luni ahin, Khumlhang ahin. Hita chu hung kigol a noi lang hi ahile, Kultu ahin, Maokot ahin, Mobile ahin, IC ahin, Phaiko ahin, hita chu kigol a kikhocheng ahin. Tuhin akivetna le vangset umtah chun sopite ho, igam u hi mi athung teltul jeng tan. Ahile, hilang hi igam u hilouva, hi gel hi mi atamjo um hitam tin kagel le nopmo kasan. Nomthei kasapon hijeh a chu kei helou pen hijongleng, gam ngailu Kuki chapa, tah chapa ihiuvin. Hijeh a chu i umna jouse hi igam u hitia igel diu ham tia kigel ahi. Ahivang hin tuhin Kolgam Jangmol dingpi igam u jong isei bang uvin, hiche Jangmol dingpi a kigol kho ho jong hi tunin igam i kangailui, kangailui iti vang uvin, ipu ipa golupna hi ngah louvin, mi tamna, mi tamna itiuvin, ikikhin khin ule tuhin hiche era, hiche lhang jouse hi phat khat le mi hung chang ding dinmun aum tan ahile, hiche pohnatna jal a hi phabep khat kahin seidoh nom ahi. Ahile hiti chu ahin, sopite ho, igamlhang sung u hi eiho Kukite a dinga chu akivetna le ahinai, langkhat a agel ho jong chu langkhat a chu oimo thei vang chu ahipon, hijongle itamnau, itamnau itile eiho tamna chu ahinai. Lelam khat a chu sei dinga chu muntin ichenna ho jouse hi igam u ahi. Ichennau Kuki chapa chanu umna jouse chu igam u ahi tin gel thei leu hen pha ding ahi. Ahin gam ve talouvin mi tamna joh idel tauvin ahile, hiche gam hi phat khat le mi khotna hung um kha dam, mi in alu kha dam ti hi dipdap um tah ahi, sopite ho. Hiche jeh chun tun jong ikhobul suhnau, ikhopiu tutua dingpi, Jangmol dingpi a umlou ho chu jong ikho u ahin. Hinlah hiche ho chu muntin ahin isat uvin ta, keiho koma um Muipha jong hi ikhobul suhnau ahin. Ahile tuin mun chom a chun Muipha tin ikikhosah uvin. Ahivang chun ikhomun u chu, ihung kondoh nau chu Muipha ahin, tun hiche mun jong khu gamhang tabang a um in, dipdap um ahi, i khomun u ahi. Chule, adang dang ho jouse chu seida tauhen, hiti chu hung hi jou kei ahi. Chule tuin, hiche lhang sunga dinga, Kamjong District, Ukhrul District a dinga, i khopiu hi tutua kingapna hi Maokot ahi, chule Chahsat ahi, chule Mobile, IC, Kultu, Phaikoh hicheng hi ahi. Chule, hilang gal a dinga hi, Gampal ahin, Pungtha ahin, chule Mulen ahin, chule Kasung ahi. Hicheng hi um ahi. Ahivangin tuhin akivetna ahile, isei bang uvin, mi hi koima akium tapon. Ahile, i khobul suhnau, i kingapnau, i kineppi pen u, Chahsat jong atamjon, munpi, munpi tin mun chom lang adel tan. Ahile tuhin, vangset umtah chun lhomcha bou um tan. Chule, Maokot jong, hiche lhanga dinga, Maokot jong i bulpiu ahin, Maokot jong tun atamjo akichai tan. Hop thuma hop khat bou um dinmun ahitan. A Mobile Lup jong athutima, chule Kultu jong athutima, chule IC jong athutima ahi. Hiche hi chun sopite ho, tuni in, achaina khen, tun Gampal le Haijang ahung kihal lha kit tan ahile. Hiche chun hiche gamsunga Kuki chate ho hi lunglen nan, lungthom hao nan akidim in. Hiche chun, ahithei a le, kei imacha gel theilou pen jongle, kagel a le, kapona in, gamlen chung thu iseinau chunga hin. Hiche gamlen thu iseinau le, i kimanchah theinau jong hi, hiche lhanga kon ahin, sopite ho. Hiche jeh chun tunin, hiche gamlhang sung hi, vangset umpin hung mang kha tahen lang hile, hung chen jou louna hung um kha tahen lang hile, Kolgam toh kile matna jong lhasam ding, chule i nampiu jong chan ngam khat lhasam ding dinmun in um ding hitam ti hin akigel in ahi sopite ho. Hiche jeh chun tunin, ken jong gamlen thu kaseina ho hi, gamlenna mun ho jong hi vangphat um le, hung kigamleng nan tin, vang, itam khat ahung hi kha le, i gamlhang sung hi, hung kidalha mai thei dinmun hi ahung um kha nahile, chu jeh a chu, Kuki chanu chapate hon hiche ahithei chana gelkhoh a, ngailu a, kangailui, kangailui ti jong leu hen. Haosa hon angailut lou ahile, public in kingailu hen lang, mipin kingailu jongle ima aphatchomna umpon. Hiche ahi a chu akho akho a haosa hon pan ala a, ngailu tah a apan teng le, achenpi, a u anao chengse jong thingam in pan lan tin chu jongle, chuche chung buma chu, lhang haosa, chule Kuki Inpi, chule CSO, chule KSO, hicheng in pan ala a le, i gam le hote ho i huhbit jou diu, i venbit jou diu ahi. Chuchu aum theilou a, haosa ho alungleng masa a apan a, galkang a, agam galdotna, akho galdotna, itile kasempha dem ti gel talou a, itile kakijoh lheh in, itile hoilai ham khat a building a kacheng dem ti gel ngen hi a le, iti jongle i gam ho, i gam i ho ho, i pu i pa gam ho hi, i huh jou ding uvin vang tahsan aumpoi sopite ho, hiche ahi jeh a chu neokhat chu gam le ho chungchang thu a seithei lou pen hijongle, kaga sei ahi. Tuni in, apanghat pa chun gam alu ahi. Angailu pan gam alu ahi. Hijeh a chu tuna a, kagam, kagam ti jongleu hen, i pan lou a, i ngailut lou a le, i gam u i huh jouna diu le, i lo jouna diu aumpoi ti hi kichehtah in akimun ahi. Hiche hijeh chun tuni in, Haijang Gampal kihal thu a jong hin, u le nao tamtah in, i jah diu, i het diu ahi in, hiche lang aning a kah, akoi a kah chu sei tahih jongleu hen. Ichan gei a hi, itile, akisulungleng in, akisuchavai in, gam le hote ho akilo thei dem ti gel hi, hitin, lhengchep in sei hih jongleu hen. Kuki chanu chapa jousen, i het jou kei u ti jong chu avel in sei pou hitin, hiche bang hi jong hin, Kuki chanu chapa in, i umna jouse uva pan i lah ding uvin ti mai. Hiche hijeh chun tunin, hiche gamlhang sung hi, Kuki chanu chapa themcha khat aum e tin, nanthohna nei leu hen. Hiche gamlhang sung ahung kichai teng le, Kolgam toh injo isei bang uvin, Kolgam toh kile mat nau ichan gei a hung lhasam ding ham. Chule, hiche lhang sung ichan gei a, koi hung thanei ding ham ti jong chu imu jou kei uvin ahi. Hiche hijeh chun sopite ho, tunin, hiche mun chu, akihal tutu a, kihal vangset i tonau, Gampal le Haijang chu, iti ham khat na, chen jou louna, ge jou louna anei a le, hiche lhang chu aboncha kei a thakhat ten kihi ahi. Hiche chu ahung hi le la le, imalam chu ichan gei hung lhung dem ti hi, miching mithem hon jong ahet jou kesa, ahet jou kesa u ahi jeh a chu, athah a igeldoh kit theina ding uva chu, neokhat chu pohnatna jal le ngailut jal a phep khat kahin jaosah ahi. Hiche hi chun, athah beh in kigel kit u hitin, hiu hite. Ajeh chu hiche lang gam hi, hiche gamgi chin ti jong le hon, isei bang uve eiho a dinga, Kukite a dinga gamkim ahi. Ibola chu gam kichaina gam mong itiu ham ti jong hi, hiche jong hi avel vel a igel chet kit diu hi temna le taona ahi. Hiche hi chun tunin sopite ho, hiche gam mana le inam dinmun jong ichan gei a um ding ham ti jong chu sei hih jong leu ihet soh kei u ahi jeh a chu neokhat pohnatna jal a chu iga sei uvin isei ma bang uvin gampal haijang achen jou lou le hiche lhang chu aboncha kei a thakhat ten ahi. Koi LC a koi natoh ham ti jong, abana, nampi lang hin jong, inpin jong ahe in, nampin jong ahe in. Chule, lhang haosan jong ahe in ahi. Hijeh a chu sei ding lom hi tamtah um ahin, hiche chu ingailut uva, igam iho ingailut uva le hiche va hin, nampi in jong, pan alahna chunga pan Pathen min jal in pan hatah in la hen lang, chule adang dang toh a gim a kisaboi hon jong thase louvin pan la jing u hite ti chu keima, ima, seithei lou pen le hethei helou pen hijong leng, nakom uva taona le thumna kahin nei ahi. Hichan a chun chai kit u, chai tau hitin, hiche hin ngai a hin ve a lunglut tah a hin ve ho jouse nachung cheh uva Pathen min in kipa thu isei uvin, tu a dingin hichan chun chai u hitin, phat kit teng jong le, hiche in sei kit diu, ihet lou lai jong le, kihilchen thei hijong le, ikihilchen kit diu ahin. Ahin ve ho jouse chunga, nachung cheh uva, Pathen jal in kipa thu in sei uvin ahi.